الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين، محمد وآله وأصحابه والتابعين. أما بعد. Ɲa-ka-fo-sina suubanantey, baaku albarkantey, iri ga care fo da alsilaamataray fooyaŋo kaŋ ga ci: Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ɲa-ka-fo-siney, buuyaŋ hari no kaŋ go fundi fo kulu boŋ. Zama Irkoy Ta'ala ne: "Kullu nafsin za'iqatul mawt." Fundi fo kulu, kala day da a na buuyaŋ naajo taba. Buuyaŋ hari no kaŋ sinda lokaci. Hala day a na porte kar ni boŋ, to, a jin sambu ga dira day no. A baasi da ni soola, wala ni mana soola. Ni go kaani ra, wala ni si kaani ra. Buuyaŋ, a baasi da ni wo zanka no, wala ni wo alboro no, wala ni wo dottijo no, wala ni wo wayboro no. Ɲa-ka-fo-siney, iri ra afo kulu ga tabbatandi kaŋ iri si duumi baafuna wo boŋ. Zaari ga te, han ga te, kaŋ ni ga ni gambey ku, ni ma dira nduɲɲo wo boŋ. Yaadin ga, ɲa-ka-fo-siney, haya kaŋ hima ga bare iri ra lakkalkooni fo kulu wane lakkalo ra, hari kaŋ hima ka ni sakulla ka bisa hayey kulu, nga ga ti ni ma soola zaaro kaŋ ni ga fatta nduɲɲo wo ra ka koy alaahara, ni ma soola zaaro din se. Irkoy Ta'ala ne: "Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun." Irkoy ne araŋ ma hamburu zaaro din, kaŋ zaaro din a ra no i ga araŋ yeeti ka koy Irkoy subhanahu wa ta'ala ga. Yaadin mo no, kayando wane zaaro din, i ga araŋ ra afo-fo kulu kay bana nda wo kaŋ a goy. Irkoy Ta'ala si boro toɲe ka hari dake ni boŋ kaŋ manci nin no na goy. Irkoy Ta'ala si ni toɲe ka hari tonton ni se ni goyey ra kaŋ manci ni bumbo no na goy. Yaadin ga, ɲa-ka-fo-sina, ni bumbo ni boŋ se, ma kay ka ni boŋ waazu. Ni bumbo ni boŋ se, ma kay ka laasaabu. Baafuna kaŋ ra ni go sohõ, alhaalo kaŋ boŋ ni go sohõ, teerey kaŋ ni go ga goy sohõ, hala ni ga naata i ma ne ni bu alhaalo kaŋ ra ni go? Hala baafuna kaŋ ni go ga baafunay sohõ, baafunay no kaŋ da ni bu a ra, buuyaŋ ka ni se girsay boŋ, yalla ni ga hallasi Irkoy Ta'ala jine? Hala baafunay no kaŋ alsilaamu a ga farhã nda a ma bu a boŋ? Hala ni ka gar kaŋ ni si alhaalo din dumi ra. Ni bumbo ni si ga ba ni ma bu alhaalo kaŋ ra ni go. Goyey kaŋ ni go ga goy, ni bumbo si ba ni ma Irkoy kubay d'ey. Ni bumbo si ba buuyaŋ ma ka ni se alhaalo wo ra. To, wallahi ma jisi ka barmay za ni wane lokaci kayna ga cindi ni se. Zama sikka kulu si ni ga bu. Qul innal mawta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Irkoy ne ma ci i se, buuyaŋo din kaŋ se araŋ go ga zuru, Irkoy Ta'ala ne araŋ si yana, buuyaŋo din ga kubay ka sinay da araŋ. Summa turadduna ila alimil ghaybi wash shahada. Yaadin mo no, i ga araŋ yeeti ka koy koyo din ga, kaŋ ga bay hari kaŋ go ga tugu da hari kaŋ go bangante. Fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Irkoy ga araŋ ra afo kulu laabaarandi da goyo da teera kaŋ a goy, a ga a kay bana nd'a mo. Irkoy Ta'ala ne, kullu nafsin za'iqatul mawt. Araŋ ra afo kulu, fundikoy fo kulu, a ga buuyaŋ taba. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Kayando hane, i ga araŋ ra afo fo kulu banandi nga goyo. Faman zuhziha anin nar wa udkhila aljannata faqad faz. Wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Irkoy ne, boro kulu kaŋ i n'a waasu, i n'a moorandi ka fun jahannama ga, i na bora daŋ aljanna, faqad faz. Boro wo a boŋo kaanu. Irkoy ne, wa mal hayatu dunya. Ifo day ga ti nduɲɲa baafuna wo? Illa mata'ul ghurur. Kala day kaani kayna fo no, kaŋ da boro mana haggoy, a ga ni fofogu, a ma ni halci, a ma ni moorandi Irkoy, ni ma koy bu ka furo danjo ra. Ay ɲa ka fo sina. Ni bumbo ni boŋ se, ni ga bay kaŋ ni go ga Irkoy kuta. Ni bumbo ni boŋ se, ni ga bay kaŋ ni go zunuba goy. Ni bumbo ni boŋ se, ni ga bay ni go hari yaŋ te kaŋ Irkoy si ba. Amma Irkoy go ga ni muray. A go ga fay da nin. A go ga ni no lokaci. A go ga ni no daama. Ni ma du ka tuubi. Ni ma du ka hanse. Amma ni go day ka hala, hala, hala. Kala waati fo yaadin ga? Kala day da buuyaŋ ka ni se, kala da malakul mawti zumbu ka ka ni fundo ta. Lokaco din no ni ga ba ni ma hanse? Zama Irkoy Ta'ala ne, qul yatawaffakum malakul mawti alladhi wukkila bikum, thumma ila rabbikum turja'un. Irkoy diya, Irkoy ne a se, ma ci borey se. Buuyaŋ wane malayka din, kaŋ ga ti malakul mawt, nga no Irkoy Ta'ala wakkalandi araŋ boŋ. A ma araŋ fundey ta, da a na araŋ fundey ta, Irkoy Ta'ala do mo no araŋ ga ye. Ɲa ka fo sinay, da buuyaŋ ban ga ka boro se fa, i si ni no minti folloŋ, ni ma ne ni ga hanse, i si ni no heure folloŋ, he, i si ni no segondiize folloŋ, kaŋ ga naŋ ni ma hin ka hanse hasaro kaŋ ni go ga te banda. A se no Irkoy Ta'ala na boroyaŋ alhaalo filla Qur'aana ra. A ne, hatta idha jaa ahadahumul mawt. Lokaci kaŋ buuyaŋ ka i ra afo se, bora go day ga meeri goy, a go day ga Irkoy kuta, a wanji ga hanse, kala da buuyaŋ ka a se, a ma ne, Rabbi irji'un, Rabbi irji'un, Rabbi irji'un. Ya Irkoy, i m'ay yeeti nduɲɲa. Ya Irkoy, i m'ay yeeti nduɲɲa. Ya Irkoy, i m'ay yeeti nduɲɲa. La'alli a'malu salihan fima tarakt. Hala ay ma du ka goy hanno goy. Haya kaŋ ay mana te, Irkoy, i m'ay no daama ay ma goy. Ay ɲa ka fo sina, ni si ba ni ma tuubi, kala day da ni ka ka ni boŋ gar alhaalo wo ra no? Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Irkoy ne ngey si fundi fo dugundi hala buuyaŋ ka fundo din se. Ɲa ka fo sina, ni go ga ni boŋ zamba. Ni go ga ni boŋ daŋ retard. Ni go day ga ni boŋ halci. Ay ga tuubi, ay ga tuubi, ay ga tuubi. Waati fo ni ga tuubi? Da ni wo wayboro no, Saytaanu go ga ni fofogu nda booro kaŋ Irkoy na ni no. Saytaanu go ga ni fofogu kaŋ alborey go ni bande. Saytaanu go ga ni fofogu, i ma ne ni go ni zaama ɲaŋey ra. Saytaanu go ga ni fofogu, a go ga cabe ni se kaŋ ni cine si no. Borey go ga zuru ni bande. Ni ma ne yaadin ga hala ni ma ni nduɲɲa ŋwa. Wallahi, nduɲɲa boro si a ŋwa, bal nduɲɲa no ga ni ŋwa. Zama ni cine zambarey, ni cine miliyoŋey, nduɲɲa n'i ŋwa, laabo n'i gon, i daray, i taariho daray, i sanni si no. Hay kulu kaŋ ni ga te hunkuna, boro zambarey, miliyoŋey no na ni jina ga. Amma i kulu hunkuna manay. Kaŋ i ga ne ni se ma hamburu Irkoy. Ni ma jingar, ma hamburu Irkoy. Da ni go fatta ma daŋ hijab, ma hamburu Irkoy, ma boŋ dum ni hayrayey se, ma hamburu Irkoy, ma boŋ dum ni kurɲe se. Ni go ga di kaŋ lokaco ga cindi. Wo boro ma ni nduɲɲa ŋwa, ni ma ni lokaco te, ni ma ni zaamano te. Wallahi, Saytaanu go ga ni fofogu. A se no Irkoy Ta'ala, a ne iri se, Alkur'aana ra, a n'iri ce. A ne iri se, wala yaghurrannakum billahi al-ghurur. A ma si araŋ fofogu ka fun Irkoy subhanahu wa ta'ala ga fofogu, haya kaŋ ga boro fofogu. Ya ayyuhan nas, inna wa'dallahi haqq. Irkoy ne, he araŋ borey, araŋ ma bay kaŋ lalle Irkoy Ta'ala wane alkawalo din kaŋ a te, wallahi cimi no. Kaŋ Irkoy ne da borey bu i ga tun din, nga g'i ciiti. Irkoy ne, wallahi, alkawali wo-ne cimi no. Wo se, fala taghurrannakumul hayatud dunya. Nduɲɲa baafuna wo, a ma si araŋ fufu. Wala yaghurrannakum billahi al-gharur. A ma si araŋ fufugu ka fun Irkoy subhanahu wa ta'ala ga. Al-gharur. Shaytaana kaŋ ga ni fufugu din. Ma si yadda a ma ni fufugu ka fun Irkoy subhanahu wa ta'ala ga. Zama shaytaan, nga no ga meeri taalam ni se. Ni ga di bora, Irkoy n'a no arzaka se, a sinda hay kulu, kala dira ga zina nda ize waaney. Dira ga zina nda boro fooyaŋ waymey. Dira ga zina nda wande waaney. A go ga di kaŋ boro kulu si ga di nga. A go ga di kaŋ arzaka no nga se. A go ga di kaŋ hay kaŋ nga ba no nga ga te. Kala hana kaŋ hane malakul mawti sallam ni ga, han din hane no ni ga bay kaŋ wiiza day ni manci hay kulu. Ni wo adamayze day no, kaŋ Irkoy na ni jarraba ka kande nin nduɲɲo boŋ, a ma di goy fo dumi no ni ga goyo. Alladhi khalaqal mawta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Irkoy nga no na buuyaŋ taka, nga no na baafunay taka, hala Irkoy ma borey jarraba ka di goy fo dumi no borey ga goy. Boro yaŋ go no kaŋ hunkuna, i go ga yoola no zunubey ra. I go ga yoola no Irkoy kutayaŋey ra. Bora si ga zagu banda mo ka kookari ka hanse. Da i na bora waazu, a ma ne borey se, wa gaara iri se, wa daŋ iri se duwawu. Irkoy m'iri kanda. Subhanallah. Ni go ga Irkoy kuta, segonda kulu, minti kulu, zaari kulu, ni go ga maanu saaray, i go ga ni waazu gisi ka hanse. Ni go ga ne way i ma gaara ni se. Yaadin ga da manti i gaara ni se, ni si kookari ka ni boŋ hanse. Yaadin mo no da bora arwasu no. A go ga di kaŋ nga zankatara ga margandi nga. Wayborey go nga bande, nga gonda nduɲɲa, nga gonda arzaka, a ga Irkoy kuta, a ga miizika hangan, a ga baji haŋ, boro yaŋ ga zay, boro yaŋ ga ya. Waati kulu alfagey go ga iri waazu. Wala mo boro yaŋ ni ma bora ma ne, ay ga tuubi, ay ga tuubi, ay ga tuubi, kala waati fo. Ya ka fo sina lokaco to. Ma si lokaco sara, lokaco to. Ba boro kaŋ na Irkoy ga na nga baafuna mendi nga me ra. Kayando hane da a di gomno kaŋ ga a se, a ga naata, doŋ Irkoy ma nga no aloomar kaŋ ku ga bisa wane, hala nga ma Irkoy gana, ganayaŋ boobo kaŋ ba ka bisa wane. Soko nin kaŋ go ga ni lokaco sara. Gisi ka hanse. Lokaco to. Soobay ga gisi ka hanse. Buuyaŋ imma hunkuna wa imma suba. Boro marje no? Araŋ day kani, susuba ra kiiti no nga wo mana tun. Boro marje no ni ga bay sohõ da, sohõ da, a ma fatta, a ma koy te accident, i ma ne filaana koy, filaana bu. Ɲa ka fo sinay, da boro ban ka koy alaahara, boro si koy erreur boŋ fa. Wallahi, ni ga koy no laasaabu boŋ, ni ga koy no Irkoy Ta'ala ciito boŋ, wo se da ni ban ga koy ni si ye ga ka. Haya kaŋ ni gar din mo, nga day no go ni se. Gomni no, a ra no ni go. Zaari no, a ra no ni go. Yaadin ga ni nduɲɲa, ne no ni ga ni dumara te, ne no ni ga ni farmo te, ma koy ka ni gomno gar alaahara. Wo kaŋ ni duma ne nduɲɲo boŋ, nga no ni ga gar alaahara. Ɲa fo si ne, yalla boro si laasaabu, nin adamayze, zaari ga ka ni ga kaŋ ni ɲayzey kaŋ ga ba nin, ni wane izey kaŋ ga ba nin, ni waymey, wala ni armey, wala ni baabey, wala ni dumey, bumbey no i ga ni ɲumay. Bankaara bumbo kaŋ go ni ga, kaŋ ni go ga fooma nd'a, i si a naŋ ni ga. Ni kambe korbayzey, ni haŋ korbayzey, ni wane sheeno, hay kulu kaŋ go ni se, kaŋ gonda valeur, a folloŋ lokku i si dira ka naŋ ni ga. Sanga bangu daabay folloŋ no i ga te ni se nduɲɲo boŋ, nga ti zaarayze kwaara din i m'a daŋ ni ga. Hay kulu no ni si fatta nd'a. Nduɲɲo boŋ day kaŋ borey go ga taabi, borey go ga harramey ŋwa, borey go care tonye, borey go care damfara, kaŋ ga naŋ ifo? Bora ma windey cina, a ma mootey day, a ma wayboro hanney hiiji, a ma te hari kaŋ a ga ba. Hayey din ma ga kaŋ ni go ga Irkoy kuta, nduɲɲa din ma ga day. Wallahi, hano kaŋ hane ni go ga fatta nduɲɲo ra, ba ni izo, ba ni wande, ni kambe korbayzo day, a si a naŋ ni ga. Haya kulu ra no i jin ka. Ni monturo, i m'a ka ni ga. Ni kambe korbayzo, i m'a ka ni ga. Da ni wo wayboro no, haŋ korbay, sheeney, i m'i ka ni ga. Kwaayo kaŋ go ni ga, i g'a ka ni ga. I ma ni ɲumay, ni baakey din, ngey no ga ni sambu, i ma koy ga guusiize ya din fansi. Ni go ga di, ni go ga ma guusiize kankamanta din. Ni ɲayzo kaŋ ba nin ka bisa boro kulu, handa hane nga no ga ti bora kaŋ kookari nga ma ni daŋ ka laabo dake ni boŋ. Sohõ kay i ma ni daabu. Da arzaka no ni se, arzaka si no. Ni izey si ne iri baabo no, wala iri ma daŋ a se million 1. I si nooru daŋ ni se. I ga ni daabu, i ma laabo gusam ni boŋ. Da i na ni daabu, bora kulu no ga banda ga bare ga fun ni ga. Ba ni wande si ne nga ma ka kaŋ ni saara do ga te ni se cale. Jirbi hinka day no, a ga hẽ-hẽ a mundiizey tuusu, a ban a dirɲa ni ga. Da ni na gomni goy, ni gomno no ni ga gar saara din ra. Da ni na zaari goy, ni zaaro din no ni ga gar. Da borey na banda bare, Irkoy diya ne, sallallahu alayhi wa sallam, buuko ga ma borey kaŋ yaŋ koy ka fiji. Buuko ga ma i ce taamey dirawo. Allahu akbar. I ma ni fundo yeeti ni ga. Malayka hinka ma ka, Munkar wa Nakir, i ma ni hã nda hããyaŋ hinza ga koy hããyaŋ taaci. Man rabbuka, may ti ni koyo? Handa hane ni koytara si goy fa. Ni nooro si goy fa. Ni zankata, ni wo filaana ize no, ay wo filaana no, ni booro wala ni valeero, handa hane ba afolloŋ si goy. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Irkoy ne kayando zaaro, zaaro no kaŋ alman si ni nafa, nooru si ni nafa, ni izey kaŋ ni margu si ni nafa. Ifo no ga ni nafa? Ni bine hanna kaŋ ni kande Irkoy Taala do. Za ni furo saaray ra mo, ni ga sintin ga di ni goyo kay bana. I ga ni hã, man rabbuka? May ti ni koyo? Ma diinuka? Ifo ti ni addiina? Man nabiyuka? Man ti ni annabiyaŋ ma? Maza amilt? Goy fo dumi no ni goy? Da ni wo alsilaamo no, da ni wo boro suubananta no, ni wo boro hanna no, ni ga ne, Rabbi Allah, ay koyo nga ga ti Irkoy. Wa diini al-islam, ay addiina nga ga ti alsilaamataray. Wa nabiyyi, ay annabiyaŋ ma, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga ti annabi Muhammad. Ay goyo, qara'tu al-Qur'an, ay na Qur'aana caw, ya salam. Han din hane boro ga fongu Qur'aana ga. Ha? Boro kaŋ na Qur'aana caw nduɲɲo boŋ. Amma nin kaŋ ni sinda cawyaŋ seetan, ni sinda makaranta seetan, ni go ga di kaŋ alfagey go borey hanga bagu, alfagey go borey za ga kay, alfagey go borey lokaco sara. Han din hane no ni ga bay kaŋ Qur'aana din kaŋ alfagey go ga caw, han din hane nga no ga ni hallasi. Bora ma ne ay na Qur'aana caw, ay goy da hari kaŋ go Qur'aana ra. I ma ne bora se farhã. Farhã. I ma ni aljanna windo porto feeri ni se. I ma ni cabe, i ma ne ni se ni di nango. Hala day i na hillo funsu borey ka kayando hane to ni kwaara no. I ga ni cabe ni fuwo jahannama ra, i ma ne ni se, doŋ da ni na Irkoy kuta, da ni mana Irkoy gar, ni go ga di balaawu wane, danjo wo kaŋ ni go ga di. Doŋ noodin no ni ga koy, amma za kaŋ day ni na Irkoy gana, ni hallasi ka fun woodin ga. Da bora di gomno kaŋ ga a se ka tun aljanna anneemey ra, a ma ne, Rabbi aqimi sa'a, Irkoy ma kande kayando, Irkoy kayando ma te sohõ, bora kulu ma fulanzam. Zama a di anneema. Bora go yaadin, a ma di boro hanna fo kaŋ monduma ga naray, a ka a do. A ma ne, ni wo may no? Ni monduma ga gomni cabe. A ma ne, ni si ay bay, ay no ni goy hanney. Jingaray kaŋ ni go ga te, meehawo kaŋ ni go ga te, goy hanney kaŋ ni go ga te, goy suuba, ay no, ay no, bora din no ga te ni se faakaaray. Faakaariji, kaŋ nin da a ga faakaaray. Amma ɲa ka fo sina. Nga no ni mana Irkoy gana. Subhaana, ni ga di boro. Boro ga ni kar, han din han hay kulu no si ni nafa. Valeur kulu kaŋ go ni se, koytaray arzaka ba afo no si ni nafa. Man rabbuka, da ni mana tu a boŋ, goobu. Malaykey gonda ngey mortey, i gonda ngey kulcey, i ga boro fimbi, i ga boro hattiri. Ni ga kaati kaŋ ni ma di boro, boro kulu si ma ni se mo. Sohõ ni ma ne i ka ka ni gaakasinay. I ma bora cabe, bona kaŋ a ga di jahannama ra, a ma ne, Rabbi la tuqimi sa'a. Irkoy day ma te kaŋ kayando ma si tun, wallahi kayando ga tun. Ni ma ga wo kay, i si ne i na kayando annuler. Kayando wo ga te. Bona day no ga ni ŋwa, musiiba ra no ni ga baafunay. Za saara ra, hala ni ga koy kubay da ni kay bana, kaŋ ga cindi kayando batama ra. Bora ma di boro fumbo fo, kaŋ monduma si farhandi, da bora di a ma gartu, a ma hamburu, ne, ni wo may no? Boro fumba wo, boro jaasa wo, ni ne ni s'ay bay, ay no ti ni goyey din me. Irkoy kuteyaŋey kaŋ ni go ga goy din, ay no ti ni goyey din, ni nda nin mo no saaro wo ra kala day iri kayando hillo foosu. Zaaro kaŋ i ga ba boro ma laasaabu no a ɲa ka fo sinay. Haya kaŋ i ga ba ni ma daŋ ni lakkalo ra no-ya. Ni ga di addiina wo kaŋ Irkoy n'iri gaakasinay, iri tun iri n'iri boŋ gar alsilaama yaŋ. Addiina wo ni ga di kaŋ bora si ga a di nda valeur. Bora sa kulu nda nduɲɲa. Bora sinda addiina se lokaci. Alfazar jingar. Baaba ga ni tunandi, tun ga jingar, tun ga jingar, bora si jingar. Boro yaŋ wande koy yaŋ fa, wandey no g'i tunandi jingar, i si tun ga jingar. Wayboro yaŋ go no kaŋ kurɲe koy yaŋ fa, kaŋ nga nda kurɲey waati kulu i ga rigima no jingaro boŋ. Ifo ga jaase ni baafuna, hala ba jingar mongo ni se? Ɲa ka fo sinay. Da fongandiyaŋ no iri ga ba, wo-ne ga wasa iri se fongandiyaŋ. Laakin ay ɲa ka fo sina wo kaŋ ay ga ba ni ga, ni ma si ne ay se kala day lokaci banda ay ga hanse. Hã'a. Sambu ciiti kaŋ sohõ ni tuubi, wo kaŋ te banda a te, hasaro kaŋ te banda a te. Ma ni kambey sambu, Irkoy ŋwaaray, a ma ni yaafa, feeri page taji ni baafuna ra, amma goy hanney wane. Borey kaŋ yaŋ ni zamba, koy ka yaafa ceeci i ga. Ni kurɲe kaŋ ni dorandi, yaafa ceeci a ga. Ni wande kaŋ ni dorandi, yaafa ceeci a ga. Ni hayrayey kaŋ ni go ga kuta, ni n'i biney hẽenandi, koy ka yaafa ceeci i ga, ma ni baafunay tajo feeri. Ma ni addiina di, jingar, jingaro ma kay, ma ni gaahamo daabu, da ni wo wayboro no, da ni wo alboro no, ma bankaaray daŋ kaŋ ga hagu nda alsilaamu, cabuyaŋ yaama, koy ma cabu ma ka. Bankaaray daŋ wo kaŋ ga hagu nda alsilaama ize. Ma ni jingaro kayandi. Fay da borey ciinay yaŋ, fay da borey niimande yaŋ. Ni Qur'aana sambu ga koy makaranta, ni ma Alqur'aana dondon. Zama wallahi, boro kulu kaŋ mana Qur'aana dondon ka koy da Alqur'aana, kayando hane wallahi ni ga regretter. Da ni furo saaray ra, ni ga regretter. Boro si ye ga ka banda mo, mate kaŋ iri n'a ci nd'a. Zama alaahara baafuna ɲa ka fo sinay nangu kaŋ a ga hamburandi baafunay no kaŋ si ban. A se nduɲɲo wo ra, mate kulu kaŋ ni go ga taabi, da hari hinka ra afo no ga te. Imma Irkoy ma kande ni se barmayyaŋ, ni baafuna ma barmay, kaaniyo ma ka. Wa imma buuyaŋ ma ka ka ni gar. Ala kulli haali, nduɲɲo boro si duumi taabi ra. To, amma alaahara fa, baafunay no kaŋ buuyaŋ si a ra. Zama buuyaŋo bumbo nga boŋ se, buuyaŋo bumbo no ga bu. Sanno ban. Irkoy diya sallallahu alayhi wa sallam, a ne, "Iza dakhala ahlul jannati aljanna wa ahlun naari nnar." Hala jahannama izey furo jahannama, aljanna izey furo aljanna. Irkoy diya ne, i ga kande buuyaŋ fi surati kabshin. I ga kand'a feeji gaaru suura ra. I ma ne, "Ya ahlal janna," i ma ne, "Hey araŋ aljanna izey," i ma ne, "Hey araŋ danji izey," i kulu ma zonkom. I ne, "To, hadhihi al-mawt, buuyaŋ neeya fa." I ma buuyaŋ kanandi, i m'a wi, buuyaŋo mo ma bu. I ma ne, "To, aljanna izey, khuludun bila mawt." Wa duumi araŋ aljanna ra, buuyaŋ si no koyne. He araŋ nuunayzey, wa duumi araŋ nuuna ra, buuyaŋ si no koyne. Wasi, wallahi, wallahi, boro ma gisi ka hanse. Wallahi, boro ma gisi ka hanse. Wallahi, boro ma gisi ka hanse, za lokaco mana kom ni se. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.